Ҫак кунсенче пӗтӗм ҫӗршывӗпех Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнине паллӑ тӑваҫҫӗ. 900 кун тискер тӑшмана парӑнман паттӑр хула. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Ленинград ҫыннисен ҫирӗплӗхне, чӑтӑмлӑхне халалласа курав уҫӑлчӗ. 1942-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 9-мӗшӗнче филармони залӗнче Дмитрий Шостаковичӑн 7-мӗш симфонийӗ янӑранӑ. Кӗвве Ленинград ҫыннисем кӑна мар, хулана ҫавӑрса илнӗ нимӗҫ салтакӗсем те итленӗ. Тен, шӑпах чунлӑха ҫухатманни, пуласлӑха шанни Ленинград халӑхне ҫак йывӑр кунсене чӑтса ирттерме пулӑшнӑ та. Ҫак йывӑрлӑхсене аслисемпе пӗрле ачасем те парӑнтарнӑ. Вӗсенчен пӗри Таня Савичева. Хӑйӗн кун кӗнекинче вӑл кашни кун тенӗ пекех ҫывӑх ҫыннисем кӳрши-арши пурнӑҫран уйрӑлни пирки ҫырать. Ҫын пуҫне паракан 125 грамм ҫӑкӑр чи хаклӑ тупра пулнӑ. Чӑнах та хура ҫӑкӑр татки вӑл ведь мӗнле пуянлӑх. Ӑна эпир халь питех ӑнланмастпӑр та тӗрӗссипе каласассӑн. Пирӗн ачасем, пирӗн мӑнуксем ку япалана, может, ӑнланмӗҫ те. Ленинград ҫыннисем чӑнах та ведь ҫӑкӑр патне мӗнле вӗсем патне ылтӑн татки пек ӑна упранӑ-ҫке-ха вӗсем, мӗншӗн тесен ҫав ҫӑкӑр тӗлӗнче вӗсен пурнӑҫӗ пулса. Хупӑрласа илнӗ хулана пӗр ҫул ҫеҫ пулнӑ. Пурнӑҫ ҫулӗ. Вӑл Ладога кӳлли урлӑ выртнӑ. Миҫе машина анса кайман-ши пӑр айне? Ҫапах та Ленинград парӑнман. Ҫак туйӑм кашни картинӑра туйӑнать. Вӗсене пӑхсан пирӗн куракансен пӗтӗмпе чун-чӗрене пырса тивеҫҫӗ вӗсем. Чун-чӗрене чӑнах та куҫҫуль те тухать. Аса илен, кам хамӑрӑн тӑвансем, кам вилнине, мӗнле вӑхӑтра пурӑннине, ҫав тери аттенесем мӗнле пурӑннӑ. Вӑл вӑхӑтра вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче аннесем ведь колхозра ӗҫленӗ, аттесем вӑрҫӑра пулнӑ. Камӑн вӑрҫӑра, кам тыла пулӑшнӑ. Куравра пурӗ 23 экспонат. Вӗсемпе музее килекенсем ҫеҫ мар, шкул ачисем те паллашма пултарӗҫ. Экспозицин пӗр пайне пӗлӳ ҫурчӗсене илсе тухӗҫ. Вӗренекенсене лекцисем вуласа парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев.